Anin bung tama? Manik Deborah. Manik Deborah manin Tomtom sudah karena. Om sang lu kung kung terus sama deh. Om baca neng nuk hunuk saluk tong man nok roko. Wah, mau mana? Apa bapak sama? Bantang. Sarang pasat. Nagor PS by Khobdak, Gapordi Amtani, Sabakan Kinaro, Yes Haripani Karawa, Bo Gapordi Amtaya, Ida Pai Kini Kapani Karawa, Sabakan Kinaro, Munda Pai Januari talni laithnai mia neichar salmari srangchlo gabordini simi gongoram thangma lahara Driverrog bai Tomtom malkhong kasubui degal sului sigri sokro khlai Swrangchati shek puruna naijakha yagulo rangmayang mabai Tomtom malkhong shokta jakmani koktuma apati mungno shejawi tini Januari neichiku salmari sangrong salo khomulungni motor stand malkhong chalongnai ro korum kuthumui khaduma phnuklaikha Tomtom malkhong bai rally khlaimungni bisingtei koktuma ruksawi Mankha Manik Deborah mungui Tomtom malkhong chaloknai borok tunui kifli tongmani gabodini simi gongoram thangma laharo sokpai kheno achumsa Driverrog bai kasu jakha yagulo Chaku Phunugwi sigri sokro khlaijakha Swrangchati shekpruna naijakha rangmani angmabai Manik Deborah mani Tomtom malkhong sokjawi relaimani koktuma apati mungno shejawi sangrong salo khomulung motor stand malkhong chalongnai rok korum kuthumui khaduma phunuklaikha Manik Deborah Tomtom malkhong chalogui nok nukhong pusibui tongtajamani sawi mankha borok tonsana bagai thangmani rija nogo kifli tongma jorabo horo opatimung patimani koktuma Swrangchati patimungno ruksawi sangrong salo khomulung motor stand ni malkhong chalongnai rok korum kuthumui khaduma phunuklaikha malkhong tei rally khlaimungni bisingtei or rally khlaijakha khomulungni simi Jompoijala Takarjala Gabordi Srinagar yagulo party mathayo thangai Aureli pairelai mungni koktuma Nagor PS by Khobdak, Gapordi Amtani, Sabakan Kinaro, Yes Haripani Karawa, Bo Gapordi Amtaya, Ida Pai Kini Kapani Karawa, Sabakan Kinaro, Munda Pai Đó nó thì tâm nó tuy nhiên ở chỗ mà cái cuộc chúng lấy toàn toàn cái trong này. Actually, cái này tâm sai ham bài đó. Sung tini ở cuộc chúng lấy cả nó bữa nó, sung không long iriksa suy tini người. Mia cho tôi lúc na social media logo, news channel logo. Sini kaisa takruk. Malay kuriza ba, sung bohok tongman bagoy. Tomtom pai ne chung sa richa jawo, DBni naja. Kemia bo actually yang kabur dige reserve thaimani hospital chomuni sini bo reserve kalangbai bo kifil tongpuru hute bono benzina hamya samu khaine chirairo bono lama ka suka bono lama ka bore nei rangchanka rangchanai mai angoi ko bono buto khaga ge jotono sakni sakbasina bagai ba kiri bo khartani bo khana sigang ge bono bini gari no horui kalang ka ba hai awon bagai sungtini belai khadum kulugoi sungtini gabodi bazar sungma phele ka sung khumulung irisa sudai kin Cái tao super cái bora boba hai nó tao super cái lomba yang makan cái sini yang makan hai cái bosol rồi tao. tabusak to sung jeta khanamani ang wasuk sasugumaya piaba borok asas to rizak borok nainai piaba nainai bai simiya sung borok bahan buthi gna sung jotor bihin kusa busna jotor nai tongo sung o tomtom chalo gosi sung bohok thangoi tongmani kisami sabai te o tomtom ni ime bu sujak bayako aboro sung sini san ngabono dakti dakti khlai jeta samu hamya khlaine romna ni bagai te romai bono karak maza rani bagai te sung
Abai klai chung diman tona sini PS sini PS rong thaniwo tei sini komo PS bo abo asuni ta. Acha tara do diam tu yang leri khai ta su bo bo ta ga chobai. Sung tini ongkorman hinge sung komo ni simi sini iriksa suditi sini motorsteni simi sung nokhoroi yang jompujola khumtia badati kle jompujola hapta jompujola ni simi sung tagarjola badati bai sung tausa jora sung gabodi bazar sopaja. Setara ni sini ni. Ani mung Birojit Deborma angbo khoroksa tomtom chalugoi chanai ang komo iriksa society ni borok na. Oje tomtom malik ni mung ke. Tomtom maluk mung ke Manik Deborma. Manik de pona. Lagi hamai. Hambai. Irignai naithok irignai hamjangrongni bagai naithok tei quality kaham irignai tabuk hatiwo belai rang klaibaino manthugui tongo manthogo yak bai takja irignai chamuthu irisa kanboro manthogo ketal jorani machine bai takja naithok bumulni palini irignai tiprasa hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirita tongsidi tabung nokrungdi kan rubai te kan borok phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal noknino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirita tongsidi kurungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Yongs Corner Club West Tripura mobile number 9862821223 tekisa kokdu number 87878315552 oblique 825891971 oblique 8119938 548